baro pareman tigo urang-urang bakawan karibana yo saili kasamudi salapi sakatiduran Orami balai rampung asan rami de ana ampe angke O sadang nan sero batinggakan masuk ke kaset onan kang ampe Odem bilang tadi si Rumina Oh iyo kan bini nan siram sadang de untuang samalam tuwe Obana tak dului di Rumina tabatu bajak Rumina O mamaki Rumina O tengah malam mamaki meminta tolong ndak tabado masu itu batamu meja nyobalian batamu kurisi nyolambuian ndak tabado masu itu mamaki malulung panjang orang dusun O tolong lairum larang dusun Awak dirampok Barudin Nang dusune O mandang apa ki Rumina La jago orang dusun limbu La banyak orang nan datang Ba itu banale samalam tu Nandem bilang samalam itu nan ada orang membawa santuang pintu ada orang membawa uri ada pulau membawa pengali nan setengah joken selimut sajo cuy itu bana orang nan datang irum bakato bagulambe onde orang dusun awak di dalam lalu lama nyeturi awak di Barudin Omuju capek irum mamaki ko indah sansai larang dusunai O badan irum larang dusunai Onan malun rang dusun limbu O indah diusu dulu kadiasa mendanga kato Rumina berang rang dusun maso itu Ditangani buyuang Baharudin Nandem bilang dagang di sinan lape di kakinya nang seorang disembah pulo di naniko disipak pulo le di nania manci siku pengado banyak kasan sayuo Baharudin Oh tapi kain gambar lagi batipu Sikala bukir di tapinya Barudin bana Rumina gak pengicu Tuhan kenado mulakan gantinya Tumpak deinyo mula kini Barudin O manuri alemu samalam tu O usaka luko bariang indah Talingonyo bunyi Giriang-giriang
Mujo capek pasira tibo pasira caro di Jambi wali nagari katoawa di bawo buyung barudin samalam tu kasaro langun rawas di bawonyo ke kantor polisi sarolangun oba itu bana mula samalam tu kita tinggalkan Baharudin iyo kan di kantor polisi sarolangun oto bilang upi rumina hari pagi sama itu dibuek sore sebuah yo kepado abang Raham ona menginap di Jambi kota yo di hotel Mustika nampunyo Haji Mustafa wabang capek babali bang capek babali abang kalimbu yo bang irum di dalam yo bang sakit payah mabang sure sudah langsung dikirim sure ke Jambi kota onande bilang sure ke Jambi tabang malewe-lewe baraba di ate kayu hari raba abah kirim sure masuk di Jambi mulai hari satu tibola sore nan sabua yo kapado nan siram-ram kan langsung manarimo dibaco sore elo-elo dari awal sampai akhirnya sudah kan sore kadibaco dem bilang cando siraham saranca itu irumba tinggalkan saelo itu si rumina kini kan dape sakit payah tumpak deinyo buyung Raham ndak baterimo bebe ndak mulai ndak baterimo kepeng ndak anti barangke inyo mula dari Jambi kota ke babalik kalimbo tamsi dicater jeep nan sabual len lover jeep dicaternya nan itu bana Raham oto barangke dan nanyolai maalun jeep len lover len malarikan dari satu opor kaduo jo tigo oto balarikan dari yang mandari yang kasih alwi kajaba kajale batu kete le bunyi kasih ungkaka datang bunyi lang kisau lelari yoto jalan kaniyo le sadang kabakabui Allah sarantang le dua orang tang cukui ketiga orang tang panjang di jalan noto tak dietong kencawa panjang samilam lapuk tarampai di tarali nandek lamo lambek di jalan tibo di limbu anyolai baranti oto di laman toko turun si Raham dari oto dicalik rumina gilo kagala galak sajo nderumei mengaku kirim sure saki marum sedangkan irum mindak saki dorum rumina menjawab upi rumina onde abang dangakan mula badagok bana abang bakawan mabang awak di dalam lalu lama mabang nyuturi awak kok kini mujo capek iru mamaki kok indak sansai mapang badan awak mabang mandanga kato si rumina indak diusul kadiasa picayo bana karang rumah picayo bana bakik bini bakato Raham bagulambe kok coiko irum kabang marume indak kabang tukalai sampai mati dorume olanan sabana bini dapet dia bang marume lain duk bini koma dapet dia itu pangana nan si Raham
kai talang juluk kaliki nak samolareh kaduonyo cadi alang bingung sikiki ladekmu rai otak kicu haju mae Ada bilang cando siraham kok indahnya larang di pasiran mua membunuh baru din oh kita tinggalkan nan siram jorumina to bilang buyung barudin sadang tetahan di saro langun rawas maeng iyo di kantuan polisi nasib kamu jua di barudin ada seorang orang baru pindah baru pindahnya dari Jambi banamo Pak Lukman Hakim beliau kaniyo orang bayang hadisinan ditanyo Barudin de Pak Lukman Hakim Barudin dangakan mula Oba abana yung kasalahan waang mangkuk masuk mula kamari sinan menjawab Barudin nunde apa dangakan mula apa kalau nanambu indak bersalah dopa kalau apa indak percaya sungguh lillah itang alam bo tak bersalah dopa kalau apa kurang meyakinkan mari diurus pakaroko sampai kalimbu dapat tapi bininya mengkhianat mapa Madem bilang Pak Lukman Hakim memang apa ko memang kan ahli ilmu jiwanya calik dari promungko Barudin memang pajako tak bersalah Bakato apa bagulambe indak kuado kawanang lain darinya menjawab buyung Barudin kok kawanambo laya dopa tinggal disipin simpang tigo di mungko kantor polisi dalam daerah Jambi kota mapa sinan menjawab Pak Lukman Hakim kalau ado kawanang yang kini di Jambi kota nak pak kirim wano waang joto mayuang dengakan bana jale-jale lape hukuman waang hari kini cuitu bana mesu itu terima kasih Pak banyak-banyak Gunung Kulam sudah talelang diuru rajo manobatkan Gunung apa indak kailang sudah wak bu ayo pak oi wak kabekan Ona lasana ngati Barudin ruponyo dapek menompang joto nan saritu joto PU masuk itu PU sadang karajo jalan pau nan sadang rusak mangkui aspal kapalimo dapek menompang Barudin ba itu bana nyolai nan jo PU nyo menompang indah dirantang le panjang bana tarimo kasih Pak banyak-banyak inyola naik kate oto inyo naik ati lasanang moto barang ke anyolai maalum PU masuk itu dari satu opor kaduo jo tigo oto le balarikan dari mandaring kasih alui kajaba tu kete tampe di belakang talambui
Tumpinyo kini oto batamba taruyo O indah kalamu antaro nyoto latibo di palimo turun sekali baru din tarimo kasih dah sopir banyak-banyak Olah sanang hati baru din awak kan tibo di palimo O rumah siapo kadi tuju janjang siapo kadi tingke Kamano awak kaba malam tapi nyolilayangkan pandang nan jauh nyetukikan pandang nan nampi tampak lalapau nasi tiga buah mae nan ciek lapau nasi orang Padang nan ciek lapau nasi orang Piaman nan ciek lapau nasi orang pesisir Siapa namo lapau nasi orang pesisir Opi eno namonyo kini O si Sahir namo lakinyo Apo pangana Baharudin Pado awak meminta karajo kana lain Rancak diminta karajo kalapau nasi rang awak Nyo masuk ke dalam lapau nasi unipi eno O bakato buyuang Baharudin Nonde uni dang akan mola manie Golong bagolong ni tali tigo Bagolong sampai kailaman Tolong lambo sekali koni jasona nindak bailangkan O bao karajo yoni Awak siko kalape makan jadi yu nyoni O takaju unipi eno Buni suaro orang kampung awak Ko iyo ang yo minta karajo siapo namo yo gala di mala dusun jo nagari Apo sabab yo jadi cuiko curak-curaikan bake uni yo O menjawab buyuang Baharudin ambo banamo ni Baharudin Kampung ambo daerah Kambang yo pesisir nan selatan Padang Cupak kampung ketek nyo mani O dek tidak mani macam basuh dek sansai mangkok kamari mani Atakaju unipi eno Kalau iyo Baharudin waang urang Padang Cupak Indak ko tahu anjuni Nanuni ko urang kayu kale Nanudang ko urang Padang Marapalam Tu mamak dari Nur Seha Menjawab buyuang Baharudin Di malo ni awak katau mani Nanuni lamo dirantau ni Nanambo gadang di kampung mani Yauni Ditarimo Baharudin bakarajo Karajo di lapau nasi unipi eno Di palimo sama sui itu wapo karajo Olah si Baharudin Oh kadang menggiliang-giliang lado Kadang menumbuk-numbuk tapung Kadang mengapiang-apiang kayu Sekadar makan lai Dape Abi hari baganti hari dan bilang buyuang Baharudin 3 hari lamo di sinan
Adola pado satu hari sedang mengapiang-apiang kayu badannya tumanan di palimo pangana lape kan Nurjani. Onang kayu di kapiang ju pangana tibo di Nurjani kok coy ko nasib dirantau lajani hendak kasampai muka sui awak dojani joapo cincin babalikan galang joapo dibalikan 100 kain Tanjung Pinang 100 baju Singapura Idui marasai di rantau orang majani ndak kajadi sampai dojani omong kasih awak lajani iyo jani namun kayu di kapiang juo malang katibo di Barudin maleset kapak ke kaki kanai tulang karyang buyung ota sambu darah maso itu tapaki unipi enonde Barudin mangaco iko dinai oka jadian madin tersambu darah maso itu onyo ambil cando kain buru o dibungkui kaki jokem buru o dikiak Barudin nang kadapur lalu diate pale-pale mae bakato labu juang Barudin konde uni dang akan mola mani okok nyampang pinsan yoni badan ambo mani o kirimkan kabar ke kawan ambo mani banamu buyuang Abu Nasar tinggal di Sipin simpang 3 di Mungko kantor polisi Yoni mungkin uni tahu jobuna asar mani Yoni kato sudah Barudin pinsan tumpak de uni nampi enu diambil lah pena jo karate dibuat sure masu itu yo kepada Abu Nasar tinggal di Sipin simpang 3 diharap datang ke lapau ni pieno yo kapalimo melakin o kawan waang di dalam saki banamu si Barudin capek lah waang datang ke lapau ni pieno sure sudah langsung ditutui maso itu nandem bilang candonyo kini indak kalamo den nantaronyo lati boto nan sabuah nandem bilang oto nanti bolen lofer jipnyo nan datang mak labai namo sopirnyo nambah kato candu mula unipi eno mak labai andak kamano to mak labai atau to kalubuk linggau atau lai ka Jambi kota naman jawab candu mak labai to ambo ka Jambi kota kalau lai ka Jambi kota kirimkan sure sabuah o kirimkan ke Abu Nasar tinggal di Sipin simpang 3 di Mungko kantor polisi mungkin mama tahu joinyo o menjawab lesinan nama labai kalau jo Abu Nasar ambo tahu bana mani nu sama ambo dulu tu mani cuy itu katonyo kini nan lamakan cando mak labai nandem bilang mak labai kini sudah makan mati lasanang utang di bayi masuk itu mak labai naik ke auto inyo naik pintu tatutui le mesin di roda bagel yang masak padinya lerang di ben upik
letaklah di pamatang lemas ini di roda bagel yang bakaja kabui jalan gadang di opor sekali lahari oto dari satu opor kaduo jo tigo oto balari kendari yang mandari yang kasih kaja batu ketek buni kasih ungka kadatang buni lang kisah oto lari la modek lambek tengah jalan tibo disipin no masuk itu ditinggalkan sore kabunasar Obu Nasar dangakan mola ikola sore dari kawan Nasar nambah namo si Barudin sadang saki inyo di palimo di lapau ni pieno sarei oh sore sudah tinggal mak labai pai ola pai cando mak labai sore nyo ambil dek bunasar nande bilang cando bunasar sore diambil dibaconyo dari awal sampai akhirnya oh sudah kan sore kadibaco tasambut tangi oh Abu Nasar oh Barudin olah yang jajak Madinah tanah Jambi Madin oh mengandak sampai yang ke Jambi kota ma Barudin oh rindu jawaang siang malam di palimo waang oh dapet sakit Madinah oh Barudin dan bilang buyung Abu Nasar kaninyo ala rambak kepeng la doto sabu wajib wilis sama so itu BH5 bale 02 ampe o si uwin namo sopirnyo o Nasar bakato bagulambe o Darwin siapkan oto kito kapalimo winarikini yo manjapu ikawan muda banamo si Barudin sadang sakinyo di palimu di lapau ona sini pieno mawine maalunu winle sopiroto nan ditambah minyak jo salender rai dituku le maso itu bahan di pare sore kampe nyo ban serap ala dinaikkan nyo barang ke anyo lai uwin nak raso kama nyopir Abu Nasar duduk masuk itu nyoto barang ke anyolai yo masak padirang di benteng pupuk terletak di pamatang oh masih ni duit roda bagel yang basi kaki roda di belakang oto menuju kapalimu kalapau nasi ni pieno cuy tuana di wala masola deklah mole oto malarikan urang pau manjua ampiang sadang dirimbo pagi hari dek jauh basarang ampiang tibo di palimo anyolang o baranti oto di laman lapau uni pieno o turun Barudin dari oto
Otarui kalapau nipi eno bakato barudin bake uni onde uni di mano ni O Baharudin mani O Baharudin sedang di dapur nyeturi cando Baharudin kironyo sedang bagole di palanta kaki bakabe jokim buru O malie O kapado kawan dirao Barudin joye mato onde Barudin mula kironyo Madinah ilahi yang jajak tanah Jambi Madinah manganda sampai yang ke Jambi kota rindu joang siang malam Barudin O malang bana tibo diwaang Barudin kombokana masoang ketek-ketek la Barudin mulo-mulo ang pandai tagak di dinding mande yang mati la Barudin O mande mati ya bang kawin ke Padang Cupak sama so bapak ang kawin Barudin ke Padang Cupak di Karang Baru ang batinggakan Barudin kok di kana maso di sinan la Barudin kabak joloyo kacang panjang kabak jo balam padiraba kabak jo urang anak Tabah mande Barudin O dari ketek waang marasai Barudin O dirantau waang dinai O dapet saki Barudin Barudin O di bao buyuang Barudin kadi ube inyo ka Jambi onde uni dangakan mola mani O bara utangnya Barudin mani menjawab sinan nipi eno ko utang Barudin tak ada siko bunasar bao kawanan ka rumah sakit ube lainyo sampai cegak O bunasare terima kasih uni banyak-banyak mani Gunung Kulam ni sudah wak lelang di ulu rajo manobatkan gunung ni ndak kailang sudah wak buni wak kabekkan di bawah buyuang Baharudin naik kau tole masuk itu Nala naik kate oto siwin nak raso kamanyopir Barudin duduk masuk itu O bunasar mama apa bagulambe oto bane iyo leka barang ketinggal apau nasi unipi eno oto manuju nang ka Jambi Kadem bilang dagang di sinan nindak direntang le panjang bana oto batamba le tari juwo di jalan nindak dibaco ala sarantang opa jalanan Tukwi katigo le rantang panjang dek la moto malarikan tarui ka Jambi masu itu ka rumah sakit Jambi oto mangelok nyoma Satu tibo di rumah mola sakit Jambi ba itu bana dan nyolai letibo tandu nambah roda O di bawah nyomola ke dalam rumah sakit malun perawat na padusi sarato perawat na laki-laki sedang menundo tandu nambah roda batangka perawat na laki-laki yo na padusi apole kato perawat na padusi satu maliek Baharudin rancak nak cuy itu katonyo kini menjawab lo perawat na laki-laki alon rancak kaki seluko berang hati perawat na padusi urusan orang awak satu lo mah rancak laki-laki ko yo de kami na padusi ko jangan susah solo kada jo orang lain ala berang perawat na padusi Baharudin galak bagumam
Anande bilang Buyung Baharudin dirawat di rumah sakit Jambi. Itu bana ladekan olah masuk lah itu Oh tio hari Baharudin datang yo malie abunang nasar kadang nyobao talu separuh masak kadang nyobao bubur kacang padi kadang sempelo diangkuinyo kadang pepaya dibawonyo Oh barapo lamonyo di rumah sakit masuk itu 10 hari di rumah sakit lah cegaanyo lai utang dibayar dek bunasar onanyo bau Baharudin tinggal kasipin simpang tigo Oba itu lebana nyolai ndak dirantang mo panjang bana tinggal disipin masu itu kadibao Baharudin menggale barang simokel kalau menggale barang simokel kok tibo kapa dari jauh inyo kan datang jo parahu nyo bali rokok 3 kali 5 dobol as rokok di balinyo kadang-kadang timba kausep di balinyo kalau lemuju palangkan pokok 3 bali di kapas sabale tibo di tapi itu gadang labogale tapi kok malang palangkan tatangko inyo di polisi atau doane nama nangko jasa tibo manunti hakim nak raso memutihkan tapaso lalu di pinjaro itu karajo nanyo cubo Oh nang kepeng batambah dapik mak dan bilang dagang Abu Nasar kalau kamanggale barang simokelnya cali ari palangkan kalau lari mau kadinyo kalau lah kambiang kadi orang baru manggale masuk itu tabuju lalu tabalintang patapo muka suik sampai sajo biado polisi jago biado duane di palabuhan namun inyo tetap manggale tampak lai takatuan indah itu karajo di kota Jambi abiari baganti hari nandek lamo sarupo itu adola pado 1 hari sinan bakato lainyo dan mola kini Baharudin Abu Nasar dangakan mula diramba yo ramba sikadudu kaili lalu dibandakan dangakan bana dek Bu Nasar sambil duduk iko nambatin balayekan dangakan bana jale-jale opi patah urang yo juo sapandai-pandai tupai malompe makawane lambe lamu kajat tuju sepandai-pandai menggali barang smokel olamu lambe kata tangkok juo ba itu katonyo kini orang cak baranti awak menggali barang smokel nanado ko sajo gitu pa banyak ba rasonyo Abu Nasar Onan Bu Nasar bakato pulo kalau coy itu yo kini dikatokan lasanang yo Baharudin dalam hati kanan dan bilang dagang di sinan perai manggale barang simokel adi bali toko 2 pintu sapintu toko Baharudin sapintu toko Abu Nasar nantala tak di gang siku kota Jambi
perai manggale barang simokel tagak di toko masoi itu Barudin ojo Abu Nasr aku ranggale latibo ba itu bana manyolai nang kepeng batamba dapet tumpak dek buyuang Barudin nanawak kanala barazaki pasan Nurjani lah dibalikan kona galang lado kona cincin lah dapet kona baju lado sarato kain Tanjung Pinang oslop cak macan babalikan pulo olah cukui barang si Nurjani dan bilang Barudin Jobu Nasar sadang di gang siku kota Jambi balam turanggo wate tanggo manyang taurai ate pintu alam ta'azim curi toko kabadi alih tentang itu alih karaham kalimbu tamsi onan ma'alun si buyung raham Tuhan nani indak maizinkan indak diusu dulu kadiasa berang sajo kabake kawan sajak Barudin barangke dari sinan tiok diaga tak nanjadi tiok di kakok tabangkalai tiok manggale tiok rugi pokok 8 tajualimu pokok 5 tajua ampe tajua 3 cuy tu bana bujang raham tempo setahun sajo kini lah bangkrut toko nanggadang utang balunggu jorang dusun ya utang balunggu jorang dusun tumpak de inyonan siram wangku aji di parak bulu kepeng abi teragak tumbuh awak lah jatuh kok nyoban set tabayang kampung joilaman tabayang bapak jomande tagambar daerah kambang maei nanta gambar daerah kambang indak tabado mamangati dem bilang cando siram nyumbu le cando sirumina apo katonyo buyang raham onde rumina odang ade irum yo rumei odang ade rumina jale marume abang tadaga marumei nak ke kampung marum abang indak lamo-lamo tinggal di kampung salamu limo balik hari marumei izinkan abang di ke kampung marumei pinjamkan galang opan serirum yorum
Odem bilang cando rumina wak picayo sungguh ka suami, picayo bana ka bang raham. Dipinjamkan calo cando galang panser. Kepeng kontan diambil puluh. Ringgi jo rupiah tabao pulo, basalam cando jo rumina. Malam kini rumah bang barangke, manuju kampung jo ilaman derume. Nala sanang hati rumina, imina bakato bagulambe. Capek abang balik kemari bang, kok indak balik abang kemari. Irum balangke lo kaya abang itu katonyo kini. Onan siram lagalak sajo, ba itu bana dena nyolai. Dan bilang cando siraham le samalam tu, nyambe oto kapadang. Kalau dan bilang oto kasinan, azen ado kasinan, apede ado kasinan. Padona malam le samalam tu, dapet manompang joazen. Babe 873 si Mansur namo sopirnya, balia orang Tanjuangan Palung. Dapet manompang joazen samalam tu, oto barangke anyolai. Tinggal daerah Limbu Tamsi, oto menuju kota Padang. Indak tabadoi buat pibare ringan. Hola ditangguang lasong orang diegi. Di jalan oto tak dihitung, kurang minyak ditambah kurang salender ladi. Itu oli tak parwi makan kalapau, sudah itu barang kejuo. Di Tanjuangan Palu sajo barantinyo iyo di rumah Mansur Sopiroto. Nan maalun Mansur Sopiroto de awak kan iyo belok jauh. Nan kumua baju batinggakan, nambarasi naik ke oto barangke dari Tanjuangan Palu menuju daerah kota Padang. Di jalan lain dak kadietong, nandek la moto malarikan. Nandek indak kampung nandi baco kampung gadang toba. Lalu nang kete indak dibilang. Kurang pau jua lah ampiang di Rimbo, ampiang tu kini de jauh basarang ampiang masuk di Padang nyolai. Satu tibo di kota Padang, baranti oto di loket gas, kontak gigi di opor rem dipijak oto tagak, kontak dibunuh mesin mati. Turun pesisir kasadonyo nan siraham la turun pulau. Satu turun ninyo siraham, onyo naik kate bendi, bakato ke kursi bendi. Onde apa dengakan mula tolong antakan namboka hotel pak. Ola naik kate bendi, nang kursi mangusi bala suwo. Inyola duduk dan bala kida kudo nak raso malarikan. Mencencang lumat lela di kudo lakak balaka bunyi tapak aspalkan jalan nanyo tampu. Aish kudo kok kamano nem raham di bawonyo.
ke Nusantara Hotel ditujunyo tibo di Hotel Nusantara les dielo kudo taga onyola turun siraham dari Bendi kopor la turun masuk itu Bendi pai nyola tinggal lalu di Hotel Nusantara samalam tuba itu bana onan siraham mungkin besok balik kakang ambang lalo di Hotel Nusantara hari malam semalam itu hari pagi nang kadi lalu sakalo hari siang ayam bakuku menjagokan bakuku bunyinya ayam bapico bunyinya murai kok lama jo hati dandam mungkin jatuh badan merasa nyolat bilang cando siraham coba berjalan-jalan mula di kota Padang tiok gang lah sudah kaditampu tiok kelo kanyo jalani jejer bajejer ronda dalam toko tapana cando siraham apa pangana masuk itu kalau sama masuk itu di kota Padang banyak naranjua gubel kan lain naranjua NSU lain naranjua tapi nampak yang rancak ondanya pandangi di siram iola onda 50 cc yo apa panganan siram biar dan bali onda 50 cc dan laga orang di kampung awak orang kayu kata orang di rantau mula kini biar dan bali onda agak sabuah dan bilang lecando nan siraham bule pangana masuk itu nyobali la onda de siram yo kan onda 50 cc onda tabali ati sanang baraja di tapi lawi co itu bana buyong rangaham dak tangguang laga onan siraham di Abi hari baganti hari la pandai ora hamba onda rebewe sudah ditarimo barangke raham dari Padang dikabekan kopor di balakang diracak sekali onda kini nyo barangke pika kambang barapo piu gasonda barapo picik kalason awak nanggagate onda maalun cando siraham tinggalkan daerah Padang nyo menuju le kapasisi nama alun si buyong raham awak baru le pakai onda anjing menyalak nyo takaji juo ayam mambu nyo takaji juo itu kalau baru pakai onda indak nyo kancang-kancang bana sesampai awak ke kambang
Di jalan indah dietong tibo di kambang maso itu. Satu tibo di pasar kambang, kan lapau waduh gandian duo, cie idangan gembira, dan cie idangan asmara. Di laman idangan gembira onda barantinyu, berapu papa turun onda. Oh masuk ke lapau maso itu, satu tibo di dalam lapau takajui pareman pasar kambang onde raham dangakan mola. Ola kayo ang pulang dari rantau marahame yo barazaki yang di rantau orang. Lunado kami nampak ke onda doram di kambang ko cuma baru mandu sakur tapi nyo ndak salahnya sender PU. Aco itu katonyo kini. Osa dan bilang danga keni dan bilang pareman pasar kambang. Asa pareman pulang dari rantau. O biya bakepeng tak bakepeng. O namparalu minum sagale. Onyo puji tarwi. O sibu yung raham. O rahame.